Message thari photo tharku hairi mahaknasu thari khazai heroine dagi heli hairaki mahakna harauzari adudagi khudai yaudu photo tharku hairi mahaknasu thari amuksu parda taudu photo tharku hairi mahaknasu harau adamak thari adudagi parda taudu photo na pareng lingli una se hairakli mahaknasu yari masing khangdana unari adudagi luhongdana yumbanbagi mari leinari adugu matamna puraktuna pregnant oiki Hojik khallo karino tawkriba adu amuk kari oiraba mahangonda sauri chairi ngangli nangna maram oiduna ngaside leisa na miron bi haibudu oihalle nangna aigi izzat manghalle nangde aingonda time pass tawbane nangdegi hakchang khak pambani nangna aibu sizinnabani hojik ayamba mafamda masigi fivamsi oiri